Hello, haino hai lamsogo ani vlog o. Tini chwng thangwi tongo Ompi ni siming Donlekha. 3.5 kilometer chwng tini himnai. A Donlekha wngkha Twidu amchai kwlaio abo kaisa. Tini Lokhi Pujani phungai nana songaro beraina thangwi tongo himwi. Nagina 3.5 kilometer himwi. Gari bo maya tini ni salo. Jotono tongthok chathok o kwlwk baijak tini ni salo. Yang tongo ko mwnai song. Tei khoroksa tongo ko mwnai. Tini chwng 3.5 kilometer himnai nai tongdi. Finally phai sokpaikha, aswk rasta kolokma rok himna nangliya, gari mankha. Nirok mampli kisisa nugwi mankha na, puila o ang kisa video khlai rwkha gari tongtwtwi. Naidi obo rok lengjakmani, khoroksa khe lengjakmani apple chai tong, chabai khna. Apple rok chai se energy nai tong su. Tei khoroksa khe himmani yathek kukjagwi se thwina nai tongkha bo. Sokpaikha chwng. Ko nok hwnkhe nukjai tongkha, o dokholo no nok. Nana songni nok aro no. Obo wngkha Donlekha kami. Ani kheto kwkhwrang. Abo ayang twi tak teisa nuhur nok khe nuhurwi tongkha. Ang teisa ayang twi sima guri sinai chwng tabuk. Panthor kwcharo bike rok thangwi kwchai tongo. Sabjani bo wngkha. Aro sogwi nirok bai teisa malai pisiba. Finally phai sokpaikha nana songni nogo. Amsi nogo yang mama moi songrok khe nogo se kwrwi nana khoroksa se saising. Nirokno ulo phai phuru malai rwsiman. Naidi oro chikon sa kaisa twisa. Phiya o twi kwchwng se tini phungai se siri watwi phaiwi twi romwi thangkha. Yak bo nai phaijak tei khoroksa hwnkhe kayang yathek sui tong. O yango tabuk kuwa kaisa tongo, tabuk naidi nirokno ang kuwa kaisa phunuknai. Oro age chwraini siming ang kuwa nukmani. Oma, hari pengwang si, bwsa bwsa. Camera khe ka kaya, o kisa kisa kau. Naidi abo wngkha kuwa, twi kwchwng oroni twi nwngo. Yang hakor twi rok phai tong. Hakor tongo, oro biyang ni twi phai siniya. Hatai kuchugo se obo, hai phano se twi phai tong. Twi kwchwng oro ni twi khogwi nunglaio amchaini borok rok. Jamra de chana hinwi mani thaisa phano bwthai kwrwi. Kha khaio miya Lokhi Puja ni khagwi jotono phalbai kena. Thaisa phano nukya. Thaisa phano bwthai kwrwi. Ani twisa. Obo hwnkhe Donlekha twisa hinjago. Obo hwnkhe moi ni bwsa. Obo hwnkhe ani moi sokpaikha. Samung rok khai phaikha na. Yang tei khoroksa tongkho mama. Ayang pun rukmani hai khe nuhuro. Wngko. Obo hwnkhe mama samung rok khai phaikha na. O, musuk ada rai phai phu bo. Wngko. Nana nogo berai phaimani mai mui. Obo wngkha toktwi. Muya kran mosodeng, muya gudok. Aswkno. Wngko yang mwnai song chajak. Aswk khe mui yok kha. Aswk khe mui yok kha. Mai chai maliya. Aswk khe yok kha. Sase chini borok moi. Moso le mar wngkha. Mai chabai drop se. Wngkha naidi. Goyam chai tong goyam. Mai chabai drop se. Buphang kajak. Chakha, nwngkha, tongthokha, ta khe nogo thanglai sinai. Nogo phirogwi tongkha. Kheto kuplung green colour wngjak. Belai tongthotok. Weather se kisa hamtwi watwi phano phai mano. Nokharok somjak. Dangerous hai khe swi phai tong kaisa.